Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di parbadia na to mapalangit dohot tanoon. Amin. Ay ibana hapatean jara permulaan ni nasa na adong, natamado ibana, dinatilugihon na torop anak Tuha sangapon, padenggaton sun iduk ni hangulon nasida, marhite-hite haporsuhon. Haleluya. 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 Martangyang mahita, ali amanami na di banwagijang, disuruh hodo anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disegai akka ulaw ni sibolis. Saya padungo mahami marhite-hite to dim na badiay, asa unang tarpedem hami di baga sa dosa, alaya sa monak kami sa hatro di ujung, jala sa mardame hami sa leleng di tanoon, pay masahat hami tu hanguluan na sorasuday, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangi homma patik debata, ina patik paduahon dok lapatanna, patik paduahon, dang jadi ganaomu, jaladang jadi sumanomu, manangahan na di banu gijang dohot na di banu atongaon, rodi na di bagasan aik na di tono di tango, yang go tunggabi sisobaon manang siuluan. Dia do lapatan ni, odo. Ikod diha biari rohatta di bata, jalaikon holong rohatta di ibana, asa dang jadi hita marsobat tu sobaon manang tu gana-ganaan, mangido hanguluas yani, jaladang jadi ulua begu, manang ulpuhan ni hadatuon, jaladang jadi posroha di ugasan homitan, ido satna atong rap mangido gugo mahita siat Tuhan debata, ali Tuhan debata, say parbugui mahami, mangulahon na hobar tupatikmi. Amin.
Patopoti madusata na gudangi tudupan debata, tapau dikboy maruhata martangiang mahita. Ali debata nami na marasiroha jalan nabadia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, manang pigahali hami rotu jolom, huhilala hami rikot niya siniroham di saluhut halak hami halak pardosa. Alanido ubayin na hupaseret tami diri nami sedarion di jolom. Jalahu parhatopot tami, nungajot-jot hami manibil siat akka dalam munabadiai, songo biru-biru nalilu. Sayu nang pabali hami sa jolom alain dosa nami. Ay dang di halomohon roham hamatian ni akka pardosa. Alay hamubaw ni rohana do lomo ni roham asa mangulu. Sesama saluhut hadihon nami, dohot pangalosyon nami marhite-hite pangulo nami nasasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sa ipahot maasi ni roham di hami, marhite-hite panindangio dohot hagugon nito di parbadia, asa tarapul situturo hanami majuho, asa patun, tigor jaladaulat hami marpangalaho, bahen hasangapo di guarmu nabadiai. Amin. Baga-baga debata taringot tuha sasani dosata, monotung adong manang ise na mardosa, adong do pangudiat tadiamay, ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohay. Jala ibana do pardengganan taringot tu dosata, alay dada holat taringot tu dosata, do taringot tu dosa ni saluhut portibion, hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Epistel di Mingguta sadarion, ima natar surat di 2 Korin, pasal 3, mamukkamay siyan ayat 12, 1 pasal 4 ayat 2. Tajahama merkati soring, humulehama siyan ayat 12, seonon mahatan tuhata. Marhiras ni roha situtudo hami atong mangasahon pakrimon na say balga. Alai gebetaktan do rohana sida, aerodi sadarion, tongdo tertutup perjanjian lama,
jumpa dijahai laso diukap dope alahola di bagasan Kristus di pasohoti. Alai disimulak rohana sida madapot Tuhani buaton nama pakukupi i. Alai yang gohita saluhutna akana sedodangan niha hasangapun ni Tuhani sohuhup boita paubaun nama hita gabe tudos turupana madapot ragam niha sangapun marguru tutuhan ni todii. Rapi tamajasa sadok hutulak hami do akka buni akka sialia honon aidang marakal hami teladang marlot benami hatan tibata marsinon dangido upapatar hami gabi jongjong hami tadaw ni rohani salma diadopa ni dibata ido saatna martua do nato mangion hata dibata jala na opsa. Amin. Tabigima poka grup kur sian remaja naposo nurata.
Tapuji batu hatta, saya bukwede nomor 216. Tidak kuna haporseatai, songon nahin tidak kuna kata sa porseao di sadok portibion, rap mahita medok, au porsea di debata jahuba, ido ama parguguna sohatu dosan, natu mo palangit doho tano, au porsea di Yesus Kristus, anak debata jahuba nasa sadai, imana tidubon si Maria, na gabi-gabi siato di perbadia, adorang sohabubuan, ido tuhata natu mau na bernit di pauman silatus, namate tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tuda bertoru dung ditanom, na mulak mangulu di arif patoluhon, na manaik tu surgu, lahudul tu siamun di debata cahoba, amanai perguguna sohatu dosani, di sima ibana, pai mamulak sugut tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditodi porbadia, jaladong sada huria na badia, huria ni atopan Kristen akan na badia, do dia sesani dosa, do dia tai na mandok, do dia nguluan na sorasuda. Amin. Tatangi homa kursian ina. Rabu.
Shalom. Titing Nihuriata di Minggu tanggal 2 Maret 2025, ima di Minggu Estomihi. Nomor lapatan, saya homa gabe partanobatoakku, taturak di posalme tulubulusada ayat tulubi. Doh topik, papatarhon sodang nihamuliaon ni Jahuba. Na berjulu, pos pelayanan Tabanan HKBP Denpasar Denggado Merdalan. Jalah panitia pengembangan pospel pelayanan Tabanan saat minggu sadarion dan di panitia pengadaan lahan pospel Tabanan nunga tarpapungu gudangna 166.410 sadaribu. Di ruas Nihuriata muladong nalahu pasahaton panupakion ima tu pengadahan lahani bui ma di pasahat tu rekening ni panitia pengadahan lahan pospel Tabanan. Namang mah persiapan pospel Singaraja par minggu di pospel Singaraja Denggado Merdalan jala totong do di Patupa di par mingguon di pukul 10 sadawita. Na petuluam mah jadwal ibadah manang na pelayanan di mingguon bui mata jaha di waya sektor na di pasahan nyak kasituat tabi alia dong sautik songon koreksi untuk PA seksi perempuan sasitongna di Patupa doi di hari Senin setiap awal bulan alai ala di partikian kabe di Patupa mai di hari Selasa tanggal 4 Maret 2025 masuk Mei 10 siawita. Napapaton padidion nama gudang. Di minggu sadarion huriata patupahot padidion nama gudang. Tuduh halak naposo ima namargoar Iputurika Kurniawan Hanako Geopani Narod Nasida sian agama asing. Jalanunga madalani kateksisasi khusus. Jala padidion dohot melua nunga di Patupa naking di Manogut di minggu pukul 7.30. Tatangnya komah nasida asa gabe ruas nama biar jala siului hatan itu had debata. Ruas nomor tabama mulai sadarion minggu tanggal 2 Maret 2025 nunga gabe ruas Nihuriata ima keluarga Tessa Budi Hasudungan Simajutak do Juita Tirsa Ardila Borugultum dohot sada yang nakoni nasida narodo nasida sian gereja Kristen Protestan di Bali alamat ni nasida sonari di Jalan Danau Tempe Perum bypass Garden Kapling R 102 Sung masuk manasida di sektor Onom Jalanunga di Patad Dahon Naking di Parmingguom Manugot jam 7.30. Namanya mah ruas na terdaftar di HKBP Denpasar, khobar song surat na rosian HKBP Sion, gotong royong resort Banjar Lampung, patorakon ima goar, inang situa dokter Rosari Endang Borusia dari, ditikyon nasida sedang mengikuti pendidikan dokter spesialis di Fakultas Kedokteran Universitas Udayana Sanglah. Alamat nasida nungain di Jalan Pulau Alor nomor 4 Denpasar masuk manasida di sektor Tulu dalam minggu sadarion huriata patupahon pakubasium matu nasida songon gabe ruas titipan nasida di gereja HKBP Denpasar dalam moloadong tikini nasida gabe persidohot manasida di pakubason ni huriata di HKBP Denpasar namang ukma ruas napiddah mulai sadarion Minggu tanggal 3 Maret 2025 pidahuria maima keluarga Widiastro Anggoro nenggolan do inangin nela Angelina Borusima Jutak dohot sada di anak koninasida bawa alamat Jalan Kresek Gang Kalper nomor 10 sia Sidokarya ruas sektor Welu pida manasida tuhuria HKBP Nomensen Jayapura Resort Papua tunabang yukma Sinode Distrik 17 IBT 2025. Khobar song surat narosian HKBP Distrik 17 IBT ima taringot tu Sinode Godang, Sinode Distrik, di Patupa di hari Selasa
Kamis tanggal 1 tanggal 6 2025 maringanan di Hotel Horizon Arcadia Heritage Surabaya nani dohotan ni Padita Resort utusan resort tu Sinode Godang utusan sian situa utusan resort sian anggota ni ruas Sinode Distrik di Patupa i manalaho patupahan program kerja dohot anggaran distrik tahun 2025 songonima songon di pabotot hita namanya mah kunjungan rohani di hari Minggu sadarion tanggal 3 Maret 2025 rodo mengibati huriatta ima siar rombongan persahutaon petukangan Jakarta torop nasida 10 itu halak rombongan nunga pasatol lagu pujian nakit di parmingguan pukul 7.30 wita huriatta pasat muliateon tuhalaki rombongan namanya mah dukungan dana diakoni Minggu sadarion tanggal 3 Maret 2025 huriatta papungu pelean nomor hiti amplop diakoni songon tupak lahu mendukung program diakoni tapatupa me di minggu di bulan na perjolo di sude parmingguon telah dipasah menod dung sidung parmingguon manang nano simpul ibadah asa sude mahita mangalehon no denggan lahu manupaki ulaon ni diakoni tuhat tama masu-masu sapulsada kunjungan pangapulion diakoni Dewan Diakoni Gereja melalui seksi diakoni patupahan pangapulion tu keluarga ni almarhum Situa TR Sialoho inang Borsida Balok imana di Patupa di hari Senin tanggal 3 Maret 2025 pukul 10.30 maringanan Mei di Jalan Besaki Gang Sada nomor 2 Banjarsaka Pemogan di Pangidoma turuas ni sektor Sia asama dohoti acarai tunamang yukma NHKBP Denpasar Kap 2025 Naposo HKBP Denpasar Lapatupahon NHKBP Kap 2025 dalam kegiatan ini di Patupa Mei siang akhir bulan Mei saat tu pertengahan di bulan Juli 2025 nah songon rangkaian acara ini na perjolo opening ceremony na perduahon pertandingan badminton na petuluhon pertandingan futsal paupaton choir competition palimahon closing ceremony jala asaboy dengan merdalani asal dengan merdala kegiatan ini di Patuma penggalangan dana songon menjual kupon bazar manasida doh penjualan PO makanan namang hukmah dukungan doa tu sudah ruas namar sahid di rumah sakit doh na dirawat di Bagas Nabi na perjolo ima nyonya hasibuan inang borusiahan opu Joshua dot amang silalahi amang inang tatangyak koma asa sude ruas na di bagasan parsahitonon lam tuhi pasna tuhatta mama nama masu nasida namang ihut parhepengun ni huriata boy mata pamanat di warta nawadong manang naung disagihon situa sektor tuhita ganup sektor mulu adong kesalahan penulisan nama dohot penjumlahan boy ma di pasat tu situa sektor manang langsung ma tu sekretariat gereja na perpudi ma ulang tahun perhalado dohot ruas ni huriha kabeden pasar pasahaton selama ulang tahun hari tubuh hari hatu tubuh dohot persarepeon tu sude nomor ulang tahun siat tanggal 2 Maret 2025 satu tanggal 2 Maret 2025 hatan dibatasi pasahaton imana tersurat di Amsal sia ayat 10 sada ay marhiti-hiti au ganda ari-arim jala tabba madiho akka taon ningulum songoni mahatani debata salam ditabbay debata magajang ni umur doho tahi pason songoni madihita titing di minggu ta sadarion tuhatta masu dia kaulaon ni huriata tu saminggu na 7 lanon horas madihita noeng tabigima wa grup ni ama
I once was lost in sin, but Jesus took me in. And then a little light from heaven fills my soul. He bathed my heart in love and wrote my name above. And just a little talk with Jesus makes me whole. Now let us have a little talk with Jesus. Tell him all about our trouble. Hear our faintest cry, answer by and by. And when you feel a little flare will turning, you will know a little fire is burning. You will find a little talk with Jesus makes it right. I may have doubt and fears, my heart be filled with tears, but Jesus is a friend who watches day and night. I go to him in prayers, he knows my every care. And just a little talk with Jesus makes it right. Now let us have a little talk with Jesus. Let us tell him all about our trouble. He will hear our faintest cry, and he will answer by and by. And when you feel a little prayer will turning, you will know a little fire is burning. Jesus, find a little talk with Jesus makes it right. Now let us have a little talk with Jesus. Let us tell him all about our trouble. He will hear our faintest cry, and he will answer by and by. And when you feel a little prayer will turning, you will know a little fire is burning. You will find a little talk with Jesus makes it right. You will find a little talk with Jesus makes it right. Tapuji matu atas yang buku D nomor 125.
Maulia tema ale Tuhan debata nami, di bagasan Kristus Yesus, di patupaho di hami, sadarion, parsauran nauli, marhite parminggon nami, rapon sude akadongan nami, saha porsiaon dilihat portibion. Asa di bagasan hagugoon memanang hami, tumakasi hatam nasaur, tutonga-tonga nami. Jala pelihonon nami ma, saluhutna akahuduhon nami tuadupanmu, bansiat hatam ale Tuhan turuhan nami, alani holongmu di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami, martangia kami asiroham. Amin. Horas, selamat hari Minggu madita saluhutna. Huriani Tuhan Yesus Kristus barita nauli, jamitata di mingguta sadarion ima sian bukuni si Musa na paduakon di bidu 34 mamuka sian ayat 20 sia sahatu ayat 35. Mula bahasa Indonesia kitab Keluaran. Hujahama turpuk jamitata sadarion songonon madidok. Jadi dinatuati si Musa sia dolok Sinai uhut patiop-tiop na dua lei panidangion di bagasan tanganna dinatuati ibana sia doloki alai dang diboto si Musa nong marsinodang sisik ni buhinai ala naung makatai ibana dohot Jehovah. Jadi dibereng siaron do sude halak Israel ma si Musa. Hape idama dunga marsinodang sisik ni buhina gabi mabiar nasida ro jumonok tu ibana. Jadi di jauh si Musa manasida gabi mulak nasida tu ibana. Siaron do sude iduk ni luhutani. Las makatai ma si Musa dohot nasida. Jadi dung songoni Roma jumonok sude halak Israel. Gabi di patol khas si Musa matu nasida sude kata na pinabuha ni Jagoba tu ibana di dolok Sinai. Jadi duktol khas hatai di hatahon si Musa tu nasida di bahen ma sada pakukupi tubuhina. Alai molo masuk muse si Musa tu adopan ni Jehovah naing makatai dohot ibana di pasisi ma pakukupi i pai maruar ibana muse. Jadi dung ruar ibana di hatahon ma tu halak Israel hata natinonahon tu ibana. Jadi di ida halak Israel ma bohini si Musa pola marsinodang sisik ni bohini si Musa gabi di pasuang si Musa ma pakukupi itu bohina pai ma masuk ibana muse makatai dohot Jehovah. Ima di suraton di bagasan turpuki. Huriani Tuhan Yesus Kristus. Heado tapar rohahon sada-sada halak molo uju marlas ni roha ibana attar buharo tahida buhina. Amanginang airo ben na hupamana naking buhimu na suri sa tokin. Songo dia no nang pardopahan ni sude akan sono ni naroha. Alay do kusukus songo ni
gebe herana minar sudi. Ido. Isi masuk nak kingau tu bagas terupama anak do sudi buhita. Saya toru tu kijang. Ubereng songon na surbot deba. Songon na senyum deba. Ale deba songon na kecewa. Deba songon na bingung. Ay bibel prodo HP marjamita nen narohana do horwa. Kan itu? Iya, amangina. Upanok no, timo naking buhimu na sude namaredei na poso bulungi. Sude tekun. Tangarong namarmeam, sude tekun. Enarohaku. Berarti natar paima do sude aka ruason mabigi suara na poso bulung do remajawon. Atar songon na jarang maredde. Hape jujur hita amanginang tarpai mado hita terus nasida maredde di huria. Bagi hamui na poso do remaja. Puasa ala kebanggaan do hamu sudi. Banyak harapan dituangkan kepada kamu saat ini. Songon bunga-bunga di gereja. Mulai dahamu bunga ni juluon nga hampir layu. Kan itu? Alai molo hamuna ala terus do hamu disupport sejabu ikut terus segar dan bertumbuh. Unang layu sebelum berkembang. Iro teh amanginang. Jadi marete mahamu tiap minggu nak pola songon nama ngorutiki. Jamitani bibel pro asal moru. Baru pelas rohana sudi. Ati amanginang. Iya itu jujur itu. Moloboi 5 menit pe bibel pro marjamita. Saya majaha amen kan itu. Itu. Alai molohamu ikom maret de terus. Asa songon na bangga aka orang tuai. Ay hamu bunga-bungana. Itu jawaban jujur itu ya. Aw pe lulu terus. Ay nga tu dia remaja namyon noay. So na siya markur. So na siya maredde. Ay nga tu dia na yang naposo bulung namyon. So na jarang maredde. Jadi bagilah waktunya meskipun sedikit. Jangan hanya berbagi roti ya. Bagilah waktunya meskipun sedikit untuk memuji Tuhan bersama-sama seperti ini. Kan enak. Arong disot tamu ni huria amang ena? Na baru roro petu somar minggu? Ado? Iya, mau lihat ma amang. Las doro hamuna naking mabege deni na poso bulungi? Jadi sesuatu yang menarik itu. Menarik, mendatangkan orang lagi dan lagi. Iro teh kama ayang go pokal grupnya kamai beda ngasing beya teh nga terbarita itu lihat portibion iro ay stikki sosa do piatu sanggo bege pokal grupnya kamau. Jadi hola sa tau di son luar biasa inaroha ka iro. Jadi dang nalam tutibona be lam tutoruna namai iro teh kama Ido, alana marperno matokin na suara nasida. Marperno matokin na, gosonari memang masih bangkit ya. Tapi beberapa tahun lagi akan marper akan turun. Songonao pengen mulai turun soraku. Anggo tikini melengking do soraku. Gosonari nga turu be. Kan ido. Alai molo suara ni na poso bulung. Tuhehe na dope. Togu dope. Jadi jangan sampai hilang kesempatan itu. Jangan sampai habis waktu itu. Aturannya bisa kalian marhara. Airang marhara holam marhitegokon. Dah. Molo songonon cara muna. Ini undangan kepada orang tua.
Ay sajabu pe amar minggu hita boinna. Bohasa ay maret den non naposo bulung. Maret den non remaja. Pasti semangat mereka datang. Alay molo inahan na romaret deh. Ate. Atar songon na paulo si begi jolmay. Inna. Ape nuaing inahan nong ngametua. Ngada po ijazah nasida wisuda lansia. Ay nga termasuk lansia deba te, deba posodo pe. Molo lansia do inahan na maredde atar penghormatan namai. Dengarkan orang tua bernyanyi, indah kan? Ina matong. Ale molo na poso bulung itu songon na serius do jol mesalu. Ola siduk kuja anak king turpuki, turhuwereng bohita sude merkurut. Ale holan udokon mololas roha itu berubah sudah jadi cerah. Jadi hiaro hita paroha obo ini jol maka mangina teki maras roha sering dua teh. Molo teki las rohana tersongon na manis do senyumani. Kanido ekkeli be songon tabo begion dang marrihit-rihit. Kanido alai molo teki marsa jolma buhado bohina. Murhingate. Ibo tahamu na posoy do pe arti kata sian murhing. Dang ibo to be ala memang ngabata ni perbali nasida. Jadi molo nang maboto murhing bodo no patari dahon ni orang tua to bohama na murhing omma asli ni bata toba ate. Inna. Narong mahorwa si pikiran ni. Kan itu? Jadi molo marsak halak at terbohama buhina. Molo marsak. Rudut tidak kan? Rudut. Olo mahabang doho obuki. Nah itu molo marsak. Ayah namang ngetorin kan? Terteri dari mana? Itu. Jadi molo berduka halak terteri dari rotongi, kan? Tersongon nasiasiat doi idaun. Tersongon nasiasiat doi daun lungun bohinai ima perubahan ni wajah. Makanya hiado masuk halak tu ada ruangan, masuk ibana mekel, keluar ibana murhing tersonggok jolma. Asing. Naking masuk mekel, du keluar murhing. Ahaneng namasa, indah kan? Baru masuk halak, songona rudut, berengo bohina. Habis dong keluar gabe, mekel, ahama ini. Kondisi najinu pangan nairo, mabahini bana berubah drastis. Ido teh mangina? Ido. Jadi dana kiaro songoni. Ala tu rumah sakit di mana masuk, ibayakku di mana jarum. Ujungnya, mebiar riba nalau. Habe holak kalau riba nisi gabe mekelekel, alanya ay ngay le dokter permed di mana. So dihilala bisuntikan ni. Ara tor, ini ya ini tor suntik ko jalokan dan dihilala. Mekel memana mulai sia ini. Arang do halak, latu saya denganan meragam-ragam do yakka manginang. Tergantung tu kondisi nani dapat tonna diinganani mane dapat tonna tu inganani na bodo ibana na mekkel hiya gabe murhing alai na murhikia boy gabe mekkel rata-rata dia mana taigil molo keluarnya ni bisa inganan molo boynya mekkel maibate Jadi hiaro masa songonon, isada daerah adong masa ada ina, tolu danak, daido, lau mana sida tu kios-kios ni tempat ni hepengi, lugar ni teh, itu,
Lau na sida tu kios-kios ni hepengi tempat menukar kartu ate gorni amang enak. Gitu. Ruang ATM ate. Jadi dana hot danyat tu sih warna itu bahkan. Danyat tu sih. Saya memaksa anak kono ikut belajar, kon manuhor sesuatu. Lama mana do inat taibum matulu dak danahi. Ipa masuk mak kartuna. Tangis-tangis tu dak dana hitung minta jajan. Ai marhua hita tu sono ma inna. Tenang ma tenang inna. Dan tu sok kita masuk tu pajakado inna. Tenang maho pete dah inna. Baru mainat tai. Ipa masuk ma kartuna ipicik ma keluar ma hepeng atong. Isi keluar hepengi marijagi madat danahi. Marijagi madat danahi. Bu itu HP songoni ate oma inna. Ido inna. Atong piciti ma terus asa keluar hepeng tak. Ini mana? Deido. Nah, itu pemahaman mereka piciti ma terus. HP saldo rinatai dangadong bengai pa keluar besude. Deido. Dang bebe songoni atar anak ki songoni di beko oma tuluk jo tuluk inna kan dang boy be dang arong behepeng ay hola naharok king dia jo kartu mia so pici tu jo sakalo repek tagudang asa bilat jahiten kan. Nah dia pikir dia terus bersukacita mengambil uang ini terus-terusan. Ima pemahaman di anak. Jadi perubahan terjadi akal angina. Nah, songo dia ma natahirim di bagasa parngolota parjolo do hita marlas ni roha manang parjolo ma hita murhing asa dabok las ni roha itu tidak otomatis, bukan otomatis amang inang. Molohu doko kami nakingan songo dia ma pardopahan ni sada-sada halak na menunjukkan kondisi, situasi, na masa di bagasan sada partikian. Jala ahama pengaruh nion tu sekitarna. Aha pengaruhna tu halak na asing. Nakin ngata bege dinata jaha turpuk jamita sadario dihita si Musa. Nah, lawi imana tudolog Sinai. Isa na jinupangan na disi debata. Hola keluar ibana siani ahana masa naking didok marsinodang bohina. Lao si Musa tu dolok pajupang dohok debata, maka tai si Musa dohok debata, di pasahat debata ma tu si Musa, akadia mananang si bahenon na maradopon bangsa Israel. Dungi ipapor hak mebana. Ida foto ni bana ma bangsa Israeli. Dang di foto ibana, perubahan na terjadi tu ibana. Alai halak nama merek ibana, di foto perubahan na terjadi tu ibana. Di dok naking sisi ni bohina marsinondang. Wajahnya itu bercahaya. Cahaya wajahnya itu membuat orang pertama Israel itu takut. Mabiar nasida. Puasa mabiar nasida. Aida kya nama sasongoni. Na di boto nasida si Musa lau tu dolok pajupang dohok debata. Ay puasa dong mulak ibana siani gabe marsinodang sisi ni bohinya. Don terjadi. Ise do na jinupangan na disi. Do na masa disi. Nadong do disi sihir. Nadong do disi datu. Nadong do nasi kahalat napistar. Nadong do disi paranormal. Na boy mengubah bohinaon asa boy songon namar sinodak
sisi ni bohinai. Ala ni biar nasida mamereng si Musa lao nasida sude. Beh inna. Itor marbari nasida. Erang nabi no to be si Musa songoni inna kan. Lao ma nasida ditinggal koma si Musa. Bingung si Musa. Ay basa lao halakon. Audo naro. So na baby naro. Audo naro. Ay basa nang tada nasida au. Na masa. Apa yang terjadi? Ujungnya digora ma. Ay basa lao Aron. Hamuna. Basa lao hamuna. Rohamu. Audo on inna. Basa lao hamu sude. Bah, ay dia do ay si Musa do habe inna. Diri pun nasida nggak berubah. Si Musa menjadi sesuatu. Entah apa yang ada di pikiran mereka. Entah apa yang ada di hati mereka. Yang jelas mereka sempat meninggalkan Musa. Tinggal hunasida si Musa. Dumpe makatai si Musa tu nasida. Ipasahat matu nasida. Ai songonodo tonani Jehovah di bata. Si Musa ro mabuat dua le batu. On ma uhum ni de bata. Na pinasahat na tuhita. Tuhita saluhupna. On masih ulah honotta. Asa molo sahat hadua kita tusan. Tu si tujuota. Iko parroha honotta don. Iko para tete honotta don. Ikon ulah honotta doon. Asa boha. Omma dalatta asa jonok kita tu debata. Molo jonok kita tu debata pe jonok matu hita. Hatana on di pasaha tu hita. Ima dalan ni debata mat jonoki hita. Asa ta atusi. Ahadona pinangido ni debata sia kita. Sonari tajalo mon. 10 patikon. Om masih buanotta. Asa dung sahati tadi si. Tok tong debata rap dohot kita. Molo uduk kita tu si. Molo uduk kita tu hatana. Molo tangi kita tu ibana. Ibana pe terus ma donok tu hita. Ma masuk hita. Ale sesuatu terjadi setiap kali Musa bertemu dengan Tuhan, akan bertemu dengan Allah, wajahnya akan bercahaya seperti itu. Dan umat itu ketakutan melihatnya. Dakya halak maparrohahon isilau madok pajupang do debata gabi songoni kondisina amang inang. Dan rasa takut yang mereka alami ini boido 2 hal. Na parjolo boido mabainasida mabiar tu diri nasa diri sotung mara bahaya rotu nasida. Sotung celaka nasida. Ay sadihana ma marsinodang. Boh ini jol masongoni seperti sinar terang yang sulit ditembus. Ay dumpe dilakop si Musa boh hinay. Boy mana sida dengan makatai. Ditutupi wajahnya. Dan setiap kali Musa akan bicara dengan mereka, ditutupi wajahnya. Kenapa? Kenapa harus ditutupi? Di tasaluhna aka amanginang, identiknya orang yang bertemu dengan Tuhan itu seperti Musa yang menunjukkan sinar bukan untuk ditakuti. Ya, bukan untuk ditakuti. Dan itu yang mau Musa sampaikan kepada mereka.
Molo hal na kedua naking naboi do nasida menganggap itu celaka, tapi ternyata justru hal itu mau memperlihatkan kepada mereka bahwa Tuhan telah berkenan kepada Musa. Ipaso-paso do si Musa. Dang hamuruhon di debatai, nanaing parahon tu nasida. Dang nanaing celaka nasida, tetapi ingin mereka itu memperoleh berkat Tuhan. Itu artinya orang yang datang kepada Allah bukan mau celaka, tetapi orang yang datang kepada Allah akan mendapat berkat. Takkan alau celaka jol marotu debata. Alai molo dosa pasti celaka. Dan dalam hal ini mereka harus mengetahui jika Allah berkenan kepada Musa, melolomoro hani debata tu si Musa ma napasahat tontonan di debata tu nasida pe taruli do di pasu-pasu ni debata. Taruli. Ahawan anay pasahaton ni debata tu bangsowi marhite si Musa pasahaton na tu nasida. Alani ido dung berkenan debata tu si Musa, ada perubahan juga pada diri Musa. Adong. Mololau hitamu semarningot pak jawon na tu si Musa. Songo dia macarani si Musa terus mempunyai alasan. Ya, dia tidak serta-merta langsung oke, saya ikut. Baiklah. Gampang. Dak kayak dok di mana? Pada awal pemanggilan Musa dia berkata, siapakah aku ini Tuhan? Aku begitu kecil di tengah-tengah bangsa Israel. Masa aku yang akan membawa mereka? Cemek-mek dua Tuhan, isi mau. Dungi dia lucu di bata. Nunggah huto doho. Dungi dia lucu ibana muse. Enak tola bau Tuhan. Enak ku bau tomak katayan non. Saya tidak bisa bicara, menyampaikan kepada mereka. Apalagi mereka itu pintar-pintar, cerdas-cerdas. Akan napistar do nasida, akan namalo do nasida, akan nagogo do nasida. Dakola gogo di hata, do gogo. Masalah berargumentasi, masalah merelus, masalah tindakan, fisik juga. Ay buktina, bodo nasida berkembang di Mesir, kan itu? Sementara orang Mesir itu adalah orang-orang yang keras. Apalagi Maradu Raja Firaun. Bodoh nasi dia bertumbuh berkembang di sini dengan kesulitan yang semakin hari semakin ditambah kesulitannya. Kuat mereka itu. Jala taringok tuna marbada. Taringok tuna marbada pe. Jagoro nasi dia marbada. Nah itu? Enang pe sifat mardongan, sifat marbada nasi dia diboto do. Adong jugulna, adong jigilna. Makanya mabir masih Musa, ay di boto do. Ay ado dia pinetong. Bangsoy kan? Ay unang marbadai hamu. Namar hamaranggi do hamuna. Unang marbadai haminna. Be. Nang beno mutu nang pamateo mosong nai binunum halak misiri nitorin narotong. Be mabir mabane sidang nabi no to bioninna. Hape disuruh debata Musa imana mulat tu si. Manguluh bangsoy. Arang tola pawi Tuhan. Daku boto makatahin na. Alero debata husuru pesiaron, dongam mu makatai, asadong juru bicaram. Molo so diboto ho bahasa nyalakan si siaron iboto do. Molo hurak pistar ho siaron huboto iboto do. Nama lo do siaron. Imana no juru bicaram inna. Sampai berapa kali beralasan. Pada akhirnya apa dikatakan dia? Ah Tuhan. Suruh mama nangisi pitahon na bui suruh mu unang maau inna. Dah, ikut laudo harus. Itu yang terjadi pada Musa. Alai mau lodison, dia tidak butuh lagi
penterjemah. Dia tidak butuh lagi juru bicara. Dia tidak butuh lagi si Aaron. Dia sudah diperlengkapi oleh Tuhan. Perubahan besar terjadi pada diri Musa. Ketika Musa itu dipanggil, datang kau ke sini Musa, roibana, dokos songonon dihatahon. Songonon dohonon mutunasida, pasa tonakoninna, dungi romu sekotu soninna, romu seibana. Pasa tunasida inai pasahat. Dengan patuh seperti itu, Musa semakin ulet, semakin tangguh, semakin bisa. Tak perlu lagi penterjemah dan yang lain sebagainya. Perubahan terjadi pada dia karena Allah telah berkenan kepadanya. Kenapa Allah berkenan? Dia patuh. Acurai dokoni mana? Biar isi debatain kan? Dang dapok nama nangah pitaho. Ati adong do upani nama biar ka manginang. Hidup. Songoni betong kan? Biar do betong. Sotungan non isada jolma non nomor nibaon. Inaroha. Biar iba dulu ki happy okat. Ujungnya gabe gatek may betong. Kan? Gagal teknologi. Ima ala ni biarna. Ay holat tu sido mabiar. So tungarongan non na negatif tu sido tersebar hutuluk naso hubotan narako kan? Itu saya cegah. Tetapi kalau dalam hal lain kita ketakutan, dalam hal lain, dalam melakukan yang baik ketakutan, mengatakan yang baik ketakutan, pajupang dohot debata mabiar segat dangolo, jalabakol, mangulahon namar perdemuan tuhatan ni debata, mabiar sotungan non, sotung maralo dohot talakanin na, kan kita sendiri yang rugi. Kalau seorang anak takut untuk mempelajari sesuatu, kan dia yang rugi. Dia rugi. Kalau lebih besar ketakutannya. Untuk mendapatkan sesuatu, dia harus mengatasi ketakutan. Sama seperti si Musa. Dia atasinya ketakutannya. Lalu dia menghadap. Dia menghadap. Menghadap tu debata. Mana nang sidohonon ni debata. Akamangin nang tui sedo hita na jojok mabiar menghadap. Mabiar rope hita menghadap tu polisi. Mabiar rope hita menghadap tu hukum. Mabiar rope hita menghadap tu aka notaris. Ayang go so marutang doi ba mabiar mahui ba mabiar mangadupiate. Ayang go so marsala doi ba marhua mabiar ba mangadupi polisi. Ay molo tu hukum boha mabiar rohita. Gudang do mabiar. Alanya ha. Ala memang olo do na bekuk gabe lurus na lurus gabe bekuk. Maka ana molo boy unang sampai saat tu hukum. Mardame sonang mardame dame ma. Inna kan? Ado raso sahat tu sikan idu akamangina. Itu yang ditakutin orang. Ale molo pajupang dohok debata mabiar rohita. Berhadapan dengan orang tua mabiar. Memang molo salah danahi. Mabiar rumulak. Kenapa enggak pulang kau? Nanti dicubit mama aku. Kenapa? Hilang uangnya ku bikin. Inna kan? Atau yang bentuk yang lain. Atau dia bersalah dalam bentuk yang lain. Karena ketakutan itu disebabkan oleh kesalahan. Ay natupa na songo nino naking bangsa Israeli. Rosi Musa, ibereng buhi na marsinodang, di ida songo bohi di debata. Habe na sida, ngabar mengulah di toruan. Merhua, ay ngawen na sida si sobaon naso si sobaon. Isobay na sida naso si sobaon. Mabiar man na sida mangida marsinodang buhi ni si Musa. So tung Roma onan non tuhami ninna. Itu rasa takutnya. Karena memang orang yang datang kepada Tuhan memang takut berhadapan. Alani ido ragudang do jolma, tong do mabiar adong ulau di gereja mabiar mengadopi. Alani aha, dak siya dopi mana meninggal honi. Salah satu contoh na aha kainang. Dang adong, akamang.
Ahanan mabiar ya dopi jolma. Nuengon. Rata-rata tu gereja ro. Marulan na badia. Gudang do jolma mabiar marulan na badia. Maka anak saya sudah jolma marulan na badia mau loro tu gereja. Ale mau lesok kui dengan teringkas nian. Betua ni main naruh sipata sampai maropop paro tu jolo kan. La marulan na badia. Rata-rata nabi nereng halak mabiar ro marulan na badia tu jolo. Alanya ha. Iku mardame do iba dohot musuninna. Berarti dang siya do ibana mardonga dohot musuna. Subuh iba margabu si iba inna, iba pertiga-tiga inna kan. Ai hutur na sodo, bereng-bereng mamodal honinna. Deh, dang muki patudon na modal tu halakate. Saya ada kucina, leano muda tawar manang nadang. Ulang inokon na sodo hutur. Inna kan, haberang na setong dituhor. Mardosa itorus, kan itu? Itu merdusai terus. Mabiar biba puang inna kan. Kun yes do iba inna. Adang na yes asa ipa yes. Na kotor do si payason. Anggo na dung yes do dak si payaso be. Na oto na majol mapayason na yes. Kan ito? Na kotor do si payason. Alani dijaga-jaga ba unang gabi kotor be muse. Arang lutong na ihabiari jolma. Si ulah honot to di gereja. Ima songon marulon na badia. Anggo ngata tu si sebenarnya perlu be mabiar kita. La 30 hali pitahoin na sebulan. Marulon na badia di gereja to ulah honin na kan. Alanya ha gabi yes di bapuang dung di niulay inna kan. Iro gabi yes di badung niulay inna. Jadi on duk pe hosa-hosana ang marulon na badia tong. Duk pe sada-sada hosana. Bema marulon na badia ma inna. Deiro Ido unang jolo songoni, son halakan, dung neng tos sosana baru pelatusan, tunadawan, asal tu surgo inna kan, praktis. Banyak yang tertutupan. Yan adong dona denggan aka amanginang marhite sian sikap ni bangsoi nakaningan. Sikap mereka melihat kepada Musa yang bercahaya mukanya, dan kemudian Musa menutupnya, dan kemudian dia berbicara dengan mereka. Berarti ketidaksanggupan mereka berhadapan dengan wajah yang bercahaya ini. Ale nakingan tajaha mamusay di epistel. Nakpola bihami songo si Musa, iko jol hukupa bohi, asa baru makatahi ninna. Karena memang itu tidak berguna lagi pada akhirnya, itu sama sekali tidak bermakna. Karena apa? Gabe terselubung do perjanjian lama karena ditutup semua hal tentang apa yang dari Allah kepada umat itu. Dan sudah dibukaninna. Alani satu-satunya yang membuka kunci itu adalah Tuhan Yesus. Karena kegenapan dari semua kitab ini adalah Tuhan Yesus. Tapi banyak orang menutupinya. Seperti Musa menutupi, tidak ingin dilihat. Banyak orang yang menyelubungi kebenaran daripada firman Tuhan supaya tidak terjadi. Makanya tuna parpudiona kamanginang ngalam terbuka be. Ada satu keuntungan daripada mengglobalisasi dan juga kemajuan ini, teknologi, marhite telekomunikasi dan marhite kecanggihan adong nilai positifna. Gabe berusaha jolma menterjemahkan, mencari tahu kebenaran. Makanya semakin ribut sekarang. Ya. Nah dului hukup sudah. Hukup taringot tu Kristusi. Taringot tu haluau nabi noni Yesusi. Hukup sudah. Sama si Musa nama kukupi bohi. Kebenaran daripada Allah tidak dinyatakan secara keseluruhannya ke seluruh dunia. Akhirnya dung terbuka nuain, mulai majolma mencari tahu kebenaran itu sendiri. Jadi di hamuno posoiro nang lebih jelas sih. Tetapi jangan salah memakai teknologi. Jangan hanya ingin mengetahui apa yang terjadi, hal-hal yang enak, yang begitu asik-asik di seluruh dunia. Tetapi cari kebenaran tentang firman Tuhan bisa dicari. Walaupun tidak 100%. Karena Musa juga tidak 100% bertemu langsung dengan Tuhan, tidak sanggup dia itu. Itu memang kerinduan dia. Kerinduan dia untuk langsung bertatap muka dengan Allah. Enggak bisa. Tak bisa. Tak ada yang bisa langsung bertatap muka dengan Allah. Tetapi dia bertemu
Sama seperti dia waktu bertemu pertama, berhenti kau. Di sini aku ada, inna debata. Dan Allah menyatakannya, bersuara dan langsung memberikannya kepada Musa. Jadi nuain kebenaran Injil sudah mulai nyata di seluruh dunia, aka amang inang. Alanido mulai terjadi nakin perubahan, Musa juga berubah dan semua orang juga harus berubah. Kita juga harus berubah. Ada perubahan na boy idauta. Mau redok istilah transformasi sonarion. Ya. Di mana kita harus bertransformasi bukan dari yang baik ke yang jelek ya, tetapi dari yang kurang menjadi lebih baik. Ada hal-hal dari hal terkecil sampai hal besar. Transformasi selalu didengungkan di zaman sekarang ini. Karena memang dunia sekarang juga lagi bertransformasi. Untuk mengenali lebih dalam tentang Injil juga kita harus di samping kita sudah kuat dan bertahan. Alanido dita salukna aka amanginang molo tarok nakingan di media ngata ida molo hita menanggapi seseorang itu radong do hera ulu ni jolma. Molo setuju hita, molo sedang tangis hita, adong mana air matai, stike di kan, molo sedang mekel hita, tarik butini, dan banyak di situ gambar-gambar yang bisa kita tunjukkan bahwa itu adalah cara kita untuk menyikapi apa yang disampaikan orang atau menyikapi keadaan. Di situ kita pintar. Alai bodoh hukum bisa luhuna alani nasotarida. Sonari sebagai orang yang sudah mendapatkan kasih karunia Tuhan. Dan ternyata pengaruh kita semua sangat besar di tengah-tengah dunia ini untuk mengubah dunia ini. Sama seperti si Musa tadi, dia bisa mengubah Israel itu yang ketakutan menjadi berani, menjadi percaya diri berhadapan dengan Tuhan. Nah sonari, tampilan kita seperti apa? Songo dia do hitan nomule sa gereja. Molotong do pe murhing bohita. Tu na biasa pajupak kita murhing bohita. Kan itu berarti tidak ada perubahan. Nah, molotong do pe muruk rohata tu akahalak nata muruki sa lelengon. Apa kita dituntut setiap hari bertransformasi, bukan tahunan inang. Bukan karena ini tahun transformasi lalu kita bertransformasi sekali dalam setahun, bukan. Tetapi setiap hari kita bertransformasi. Bagaimana menyikapi hidup menjadi yang sangat berguna, bermanfaat bagi sekitar kita. Sama seperti Naposo dan remaja tadi. Kalian ini penyemangat. Dan kita semua juga mempunyai peranan itu, mendatangkan orang datang. Mari kita semua berusaha. Bagaimana menunjukkan sikap welcome, ya. Apalagi ini kota pariwisata, welcome, jala bisa dipercaya, jujur dengan perasaan, bukan buat untuk sementara, ya bukan untuk sementara, tetapi lebih pada membongkar, bertransformasi di hati kita. Bagaimana kita bisa move on istilahnya dengan diri kita sendiri untuk membuka diri kepada orang lain. Dengan cara inilah kita memperkenalkan kebenaran Injil itu. Ya, dengan cara seperti ini banyak mengubah dunia ini. Dan ternyata perubahan di dunia ini sebagai tanggung jawab orang Kristen menunjukkan kasih. Menunjukkan kasih, persaudaraan kepada sekitar kita. Jadi marilah kita perjulo pajupang senyum, ngagudangnya peningkatan di son. Ayo laro ijalangin na kan. Ale jangan jalang-jalang yang kosong, maksud tudang heweng dah. Unang salam-salam na kosongin na. Jalang-jalangon rupanya memang dari hati ya. Memang salaman dari hati, rasa persaudaraan na dukun. Unang asal kewajiban. So nerokon nihalakan. Ay sigano pajupang ikon masih jalan do inna. Ido asal songon halak niasi inna kan. Bo inna roha. Ay halak nias asal pajupang na masih jalan do. Dakola niasra. Halak batak penaujui asal pajupang horas lai. Horas eda. Itu adalah suatu kerajinan. Itu bukan menjadi suatu tuntutan ketemu saja, tetapi memang hati yang damai, ya. Hati yang damai menunjukkan aura positif ke sekitar kita,
supaya aura positif ini mengalir ke seluruh dunia. Martang yang mahita. Mau lihat tema Tuhan nami, tina aku tangi hok kami hatam, hagogoonmu mapatau hok kami saluhutna. Laho paturehon panadaun nami tuho, gabe sada hauduhon, laho patariason, holong ni roham tu portibion. Jupang mai marhite pardopahan nami, marhite lasni rohanami, marhite hadirion nami, imatadani hauduhon nami tuho. Mapakorhos itu tu Tuhan haporsion nami, tuhu maliak kami. Asadada holan si Musa na boy gabe pasu-pasu tu bangsona. Hami pe saluhutna ikon gabe pasu-pasu tuhu maliang nami. Alani upasat kami matuho nasa hadirion nami. Jala topa marohana yas di bagasa kami saluhutna pai baru parsioton nami tuho. Mamasu-masu maho dia ka saluhutna ruas muna di bagasa parsaiton di rumah sakit nang na di bagas nasida. Rapusude keluarga patugo porsion nasida. Jala patuk di nasida pasu-pasu mi ale Tuhan. Asim maroham apuli manang akana marsak pasu-pasu ma akana seorang asa ibur magodang. Jala ramoti ma akanong matoras do na tutua asa totong hipas sami saluhutna mangiahi ngulu nami siganu pari. Rade do kami Tuhan jumalo saluhutna pasu-pasum di bagasan-bagas nami gaduk marsada-sada. Alani i sayurupi mahami toktong pahotok ka porsion nami tuho ay sian hodo Tuhan tagamon nami gudang pasu-pasu nalaho batukot di hami saluhutna akabuhal nami buhal di daging nang ditodipe di bagasan Kristus Yesus martangnya kami si roham. Amen. Mari dema hitalos papasatma peliata na paduahon. Di
tatangi akun ma peleata. Alere bata amanami na di Banua Gijang, horo haroruani saluhut si lehon-lehon na dinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masian na nilhon mitu kami pelean nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti, asa hupar khasya kami peleanon, pati bulkon harajon mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay ma rohanami marhite-hite todim, asalam hutada hami godang ni sileleom mitu hami, asalam girgir kami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliamanami na di Banua Gijang, say pinorbadi amaguarmu, say Roma harajaunmu, say saut ma lomo ni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Lehon ma tuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tukihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama hita, disondakon Tuhan debatama bohina tuhita, jala asima rohana midahita. Didopakon Tuhan debatama bohina tuhita, jala di pasaur hon madamena tuto ditabe. Maulia tema hupasat hami sian saluhukna parhalado ni huriata di kehadirata di tikiona manginang mengikuti ibadah saya toktong mahita girgir marsaur doho tuhatai. Ada orang semula kita papungota dope songon warta nakingan sosial ta tutongani aka ulaun sosial di tongani huriata jolo tapasahat matu jolo aka amanginang baru pe marsijalang aka tadi pitu songonima jolo na hupasat kami horas ma di kita Tuhan Yesus mangaramoti ta saluhutna.
di tano laut nang awang-awangi ibanado haposaki totong do diramo tilakaki oh apori nang bunga-bunga rodi sudena tino panai na med na bagai ibana dona marmudu hori dorope mara-mara hopia debataki dosumarihon bos rohaki sonang doa ibana dona mandongani aporiki nang bunga-bungai rodi sudena tino panai na med na bagai ibana dona marmudu honi torope mara-mara hopia debataki dosumarihona bos rohaki sonang doa ibana dona mandongani dorope mara-mara hopia debataki dosumarihona bos rohaki sonang doa ibana dona mandongani bos rohaki sonang